Croeso i Gynged Nadolig Rhithiol, cyfnod allweddol 2. Heddiw rydyn am fynd â chi ar daith trwy hanes y gorffennol trwy gan a darlleniadau. Eisteddwch yn ôl, ymlaciwch ac anghofiwch am yr holl pethau sydd angen gwneud mwyn profi hyd y Nadolig. Welcome to Key Stage 2 Virtual Christmas Concert. Today, we are going to take you on a journey through songs and readings. Sit back, relax, and forget about all the hustle and bustle and enjoy the magic of Christmas with us. Pecai ti'r cyfle heno, pwy fydde ti dy hun, yn rama fawr y geni cyntaf un. A fydde ti yn ffigar ar fryniau oen y byd, yn rhoi dy oen i'r Iesu, roi'r cyfan wrth ei gwir. A fyddet un o'r doethion, y cyfoethog yn dod ac anrheg gyda'r drytaf, a'i rhoi i'w lleian bod. A fyddet ti yn angel yn un â gwynder glân, heno yn dod ar hanes, yn gynnes yn dy gan. A'i Herod fyddet heno, yn crwydro ti ar clyd, i droi bob dydd yn dwyllwch, a throi pob geni'n fyd. Pecai ti'r cyfle heno, pwy fyddet ti dy hun, yn rama fawr y geni cyntaf un. Roedd Mair a Joseph yn byw yn Nazareth, un o drefi Galilea. Un diwrnod, dyma angel yn ymddangos a siarad gyda Mair. Lyc 1, adnod 30 i 35. Felly dyma'r angel yn dweud wrthi, paid bod ofn Mair, mae Duw wedi dewis i fendithio dyn fawr. Rwyt yn fynd i fod yn feichiog, a bydded yn gael fab, Iesu ydy'r enw rwyt yn rhoi iddo. Yn yr un modd ymddangosodd angel o flaen Joseph gan rannu newyddion mawr ei fod yn dad. Mathew 1, adnod 20 i 21. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pam gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho, Joseph fab Dafydd, paid patrwsio mynd â Mair a dreu fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael, rwyt ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o pechodau. Dewch i fwynhau eitem gerddorol gan flwyddyn 5. Goodbye.
Lyc 2, adnod 1 i 7, hanes gen i Iesu y Meseia. Tua'r un adeg, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad trwy ymerodraeth Rhufeinig i gyd. Roedd pawb yn mynd adre i trefi lle cawson nhw ei geni, i gofrestru ar gyfer eu cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gofrestru ym Methlehem Judea. Aeth yno gyda Mair oedd yn mynd i fod yn praig iddo, ac a oedd erbyn hynny'n ddisgwyl babi. Teithiodd Mair am oriau maith ar gefn asyn yr holl ffordd i Bethlehem, ond wedi cyrraedd, roedd rhaid chwilio am le i orffwyso. Roedd hyn yn dipyn o gamp gan fod gymaint o bobl wedi heidio yno i gael eu cyfrif, a doedd dim lle yn llety i Mair feichiog a Joseph. Dewch i fwynhau cerdd gan Blwyddyn 4. Noson Nadolig gan Myrerid Hopwood. Mae seren i bob baban heno, a'r gwen hi yn halon bob man. A mae hwn sydd yn arwydd bob llygad, a'i cariad yw golau'n y fflam. Mae ffigad i bob boi bach heno, a dorlan i'w gadw yn glid. Ac ar noson fel heno, rwy'n gwybod bod y doeth yn credu o hyd. Ac os oes na Herod yn rhywle, yn aros am gyfle i ladd. Mae Lletiwr yn rhywle arall, yn barod â stafell i'n gwadd. A heno yn ysgol pob coeden, mae yna anreg dan foncydd braf, yn disgwyl am rhywun i'w ffeindio, a'i dderbyn, a'i gadw saff. Ac ond i ti agor dy lygaid, bydd eiddi dy anreg, cred fi, wedi lapio yn dim mewn cydachau, yn aros am rhywun fel ti. Lyc 2, adnod 6 i 7. Tra oedden nhw yna, daeth yr amser i'r babi gael ei eni. Dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Rwymo beth mewn dillad babanau osod mewn preseb am nad oedd lle iddynt yn y gwesti. A hwy a gawsant y dyn bach. Ni wyddom am ddim rhyfeddach, crewr yn creo mewn cadach, yn faban heb ei wanach. Dyw yn y byd fel dyn bach. Dewch i fwynhau cerdd gan Blwyddyn 6. Ar noson fel heno, gan T. Llew Jones. Ar noson fel heno, yng Ngwlad Judea gynt, a'r sêr yn llond yr awyr a'r gaeaf yn y gwynt. Fe aned yno i'r forwyn fair ei baban bach, a'r wely gwair. Ar noson fel heno, mae'r dref yn cysgu'n drwm, fe ddaeth bugeiliaid ofnus at o'r y llety llwm. Ac oddi yno'n sychu'n dair ar wyneb anwyl, baban Mair. Ar noson fel heno, dros erwair tywod poeth, o'r dwyrain pell i Bethlem, fe ddaeth 3 brenin doeth. I blygu nwylau yn y gwair i roddi mawl, i baban Mair. Ar noson fel heno, cael minnau'n gofio'n hyd am eni, yn Judea, waredwr mwyn y byd. A chanwn gan i baban Mair a haned gynt, a'r wely gwair. Lyc 2, adnod 8 i 20. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn y awr agored, yn gofoli am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i chwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofyn,
Mae gen I newyddion da I chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl y mobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo'n fabi bach wedi lapio mewn cydachau ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, dyma filoedd o yngylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl yngylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant yn y gyrrych ef I Dduw, ac ar y dde'r tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Dewch I fwynhau can gan blwyddyn tri. Roedd hi'n dywyll ar y mynydd pan daeth angel I ddweud wrth bawb am ennill corban fawr. A throi wnaeth y bugeiliaid tua Bethlehem, gan farnu draws ei gilydd yn ei strath. Ond roedd 'na un brigel bach ar ôl, yn gwylio'r defaid sef. Un brigel bach a'i waith mor fawr, yn gwarchod godre brif. Ar ôl cyrraedd at y preseb a phenlinio, a rhoi anrhegion prin o flaen y cryd, a sbecian ar y wyneb fel llan siriol, fe roedd Santair o ddiolch am ei byd. Ond roedd 'na un brigel bach ar ôl, yn gwylio'r defaid sef. Un brigel bach a'i waith mor fawr, yn gwarchod godre brif. Yn gwarchod godre brif. Pan aeth yr angylion I ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ein gilydd. Gadewch I ni fynd I Bethlehem I weld beth mae'r arglwydd wedi dweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Felly I ffwrdd â nhw. Dyma nhw'n dod o hyd I Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwyd a anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati I dweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth dwedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn ryfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw, am popeth roedden nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi ddweud. Dewch I fwynhau cerdd gan blwyddyn tri. Mae'n gwenu arno o'n nefoedd ein coeden bob blwyddyn. Ei hadenydd di symud yn fregus wrth ei thynnu o'r bocs, ac air ei gwisg a lliw ei llygaid wedi pylu. Roedd hi newydd pan oedd mam yn fach, yn lliwgar yn y lluniau, a air yn disgleirio'r llygaid y plant. Mae'n hen, ond yn newydd I ni bob blwyddyn, fel y baba neu hun. Mathew 2, adnod 1-6. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Judea yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwrdraeth o wledydd y dwyrain I ofyn, ble mae'r un sydd newydd cael ei eni yn frenin yr Iddewon. Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma I talu teyrnged iddo.
Pan glywodd y brenin Herod hyn roedd wedi cynnyrfu'n lân, roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd, felly galwodd y Herod y brif offeiriad ar y arbenigwr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynodd iddyn nhw, ble'r mae'r Meseia fod i gael ei eni. Yn Bethlehem, Judea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd. Bethlehem yn hir Juda, nid yw bentref dibwys o'i ti, achos ohono ti daw un i deyrnasu. Un fydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel. Dewch ei fwynhau eitem gerddorol gan flwyddyn 4. Matthew 2, adnod 16-23, ymweliad y gŵr doeth. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw gŵr doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y ser wedi ymddangos. Hynna dywedodd, ewch i Bethlehem i'n chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pandach o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd i dau tenger iddo hefyd. Dewch i fwynhau cerdd gan flwyddyn 5. Gwaith y Nadolig gan Mwynhewch Hopwood. Mae gwaith y Nadolig yn dechrau pan daw dydd Nadolig i ben. Pan fi Santa di throi hi am adre, a'r goeden yn ddim byd ond pren. Pan fod tinsel yn saff yn yr atig yn angof mewn
oedolion. I drochi hadenydd go iawn. A bryd hynny mae angen lletws. Ac neu lle bod llety yn llawn. Yr un pryd mae galw am fugail i warchod y defaid i gyd. Fel mae galw am ddoethion. A seren. I egluro tywyllwch y byd. Mae na alw am gasram ar geni drwy'r flwyddyn i weithio yn gyr. A bod gwaith yn Nadolig yn anodd. Yn ormod o waith i un dydd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y bryniw ddweud, I ffwrdd nhw. Dyma Seren yn mynd o'i blaen nes iddi aros uwchben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth ei bodd. Pan eithon nhw I mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o flaen ei addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, air, athys a mer. Rybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd I beidio mynd yn ôl at Herod, felly dyma'r gwir doedd yn teithio yn ôl i'w gwlad eu hunain ar hyd y ffordd wahanol. Ych chi fwynhau eitem gerddorol gan Mwynhewch. Tinsel ar y goeden, seren yn y nen, a doli fach yn eistedd, mor fel a ffrig y pren. A'i hyn yw Nadolig pwy a wyr. Glychau Santa'n tincial dros yr eira man, a lleisiau plant yn uno I ganu carolan. A'i hyn yw Nadolig pwy a wyr. Lantern dawel dawel yn ei cwrs trwy'r rhai a breuddwyd fwy yn gofyn a daw Santa gyda'i saff. Daw teganau lawer a phwywyr o ble, a sŵn ein chwerthin hapus a glywyd dros y lle. A'i hyn yw Nadolig pwy a wyr. Glychau eglwys fechan gyda'i neges i'r holl byd, yn canu'n atgoffa bod y baban yn ei grist. Neswch at y breser, glymwch yn o'n llwyr, wrth weld y bregyn oedd ar egin. Nid oes rhaid gofyn, Stori gynnes yw stori'r geni, stori am obaith, am gariad ac am ddyfodol gwell. Mae'r neges hon yn hynod o berthnasol eleni. Does dim amheuaeth bod 2020 wedi bod yn flwyddyn sydd wedi'n herio, yn flwyddyn sydd wedi creu ansicrwydd, ofn a phanig ar hyd a lled y byd. The Christmas story is a heartwarming story, a story about love, hope, and a better future. Without a doubt, this message has never been as true as it is this year. 2020 has been a challenging year for all of us. It's been a year of uncertainty, panic, and feeling scared all around the world. Mae pob un ohonom wedi gorfod gwneud newidiadau mawr i'n bywydau a hynna dros nos. Every single one of us have made great changes overnight. Roedd yn gweithwyr allweddol yn gorfod mentro allan I weithio er mwyn I ni gael byw ein bywydau yn ddiogel. Our key workers had to venture out to work in order for our lives to continue as safely as possible. Roedd ein doctoriaid, ein nurses ac ein gofalwyr yn awr. Ofalu am y rheini oedd yn sel,
Our doctors, nurses and carers were heroes as they looked after those that were poorly. Roeddwn ni disgyblion yn gorfod aros yn y tŷ am 6 mis a daeth y cegin yn ystafell dosbarth newydd sbon ryfedd. We children had to stay at home for 6 months and our cosy kitchens turned into unfamiliar new classrooms. Roeddech chi rieni'n gorfod gweithio o adref a bod yn athrawon arbennig dros nos. You parents had to work from home and became excellent teachers overnight. Daw dyddiau gwell a bydd eto hael ar fryn. Y Nadolig hwn arafwch. Mwynhewch bob eiliad o swyn y Nadolig yn eich cartrefi. Theimlwch gwch hyb dwch holl gymuned Ysgol Pencae. Wrth i ni ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda, diogel ac iach i chi gyd. Better days will come. Take some time this Christmas to appreciate the little things. Enjoy the Christmas magic in your home and feel the no-touching touch of the community of Ysgol Pencae as we wish you a very Merry Christmas and a happy, healthy and safe New Year.